Ok, ces thaum kuv thaj makeup tas lawm ces kuv siv lub no. Lub no yog lub tshuab Kaus Lim kuv yuav ntawm ib tug viv ncaus na, ok, tus sister Hnub na. Nws lub npe hu Hnub li kuv thiab ces kuv siv lub tshuab roj ib qho me me nrog ib teeb li no. Ces xuab li no, muab nws ua li no, pleev rau koj sab tes. Nws yeej tsis dawb os, nws nkag rau koj cov nqaij tas ces ib pliag nws pom tau zoo zoo nkauj no yom, ok. Nej puas pom sab kuv tham? Lub no mas nws tsis dawb paug na, lub tshuaj no na, nws tsis yog dawb paug rau nej kom nej yuav dawb paug na. Nws nkag rau nej cov nqaij, thaum nws nkag rau nej cov nqaij tag ces nws ua rau nej cov nqaij nws zoo zoo nkauj thiab nws muaj aura ci ci tuaj na. Ok, ces thaum lub sij hawm nej thaij duab lossis nej tawm rooj nej pais party tej ntawd na, ces nws yuav ua rau nej cov nqaij pom tau zoo zoo nkauj. Ok. Nws tsis txaij, lub tshuaj no mas nws tsis txaij thiab nws tsis ntws li na. Rau qhov kuv twb sim sim yav tas los lawm, muaj ib co mas koj sim tas rau ib chim nws txaij txaij na. Ok. Ces tas li no, ces siv rau ntawm caj npab thiab. Ok, nej pom kuv ob qho caj npab no nws txawv, ob qho no nws txawv ua zoo nkaus zoo ib yam li zoo rau kuv lub ntsej muag ib yam lawm na. Ces nws siv zoo heev li lub no, yog nej ho xav siv thiab lub tshuaj roj ntawm no, nej ho xav siv no los sau ntawv rau kuv qhov clip video ntawm no, es kuv mam li qhia rau nej mus yuav ntawm tus tswv, nws siv tau zoo heev na. Ces pleev li no. Pleev li no, pleev rau qhov tso, pleev li no. Nias kom ntau zog. No yog Kaus Lim cov na, no lub tshuaj no. Kuv recommend rau nej cov neeg uas dub dub tawv, es nej dub dub tawv li kuv no na, ces nej siv nws yeej pab. Qhov nws pab nws tsis ua rau kom nej dawb, tab sis nws ua rau thaum lub sij hawm nej tha makeup lossis nej tha qhaub peeb rau nej lub ntsej muag es zoo li kuv lub no, ces ua rau yus zoo zoo nkauj tuaj no, ok. Nej pom qhov difference txawv, nws ua rau koj cov nqaij ci ci muaj aura, ok. Nws txawv li no na, ok, nws pom tau qhov zoo zoo nkauj li no. Ces nej tos kuv muab coj los tha kom tag nrho rau sab tom no thiab, ces kom pom tau zoo zoo nkauj hais tias thaum lub sij hawm es yus muab lub tshuaj no coj los pleev thoob plaws yus ib ce lossis li ntawd na, es seb nws yuav zoo nkauj npaum li cas. Ces nej ntsia xij, koj ntsia kuv pleev. Wow, zoo nkauj heev li os. Pleev rau hauv no thiab, hauv no thiab. Kuv lub tshuaj no nws yuav tsis ua rau nej dawb zoo nkauj tab sis nws yuav pab rau lub sij hawm thaum nej tha makeup es nej lub ntsej muag nej mloog tau hais tias nej tha tau makeup lawm tab sis nej lub cev nws tsis zoo nkauj, ces nej siv rau ces nws yuav ua rau nej zoo zoo nkauj lub sij hawm thaum nej hnav khaub ncaws liab qab, lub sij hawm thaum nej hnav khaub ncaws xos xos ib ce na yom. Ok, ok, tam sim no zoo nkauj ib yam nkaus na. Ok, zoo nkauj ib yam nkaus los sab no kuv pleev ntau zog, yog nej xav kom zoo nkauj zog ces pleev ntau zog xwb. Ok, li no. Xav kom nws dawb zog thiab zoo nkauj zog ces koj pleev kom nws ntau zog ces nws yeej nyob tau 24 xuab moos rau koj tej caj npab. Ok, zoo nkauj li no na. Zoo nkauj li no lawm xwb tiag. Ces xij, kuv pleev rau kuv ob sab tes no, ces nws zoo zoo nkauj li no na, nws siv tau zoo heev. Nej leej twg ho xav siv no los txhauj siab deb sau ntawv rau kuv qhov clip video ntawm no, kuv mam li qhia rau nej. lossis message tuaj rau kuv qhov Facebook yog Maiv Hnub Yaj yom, ok. Ces hnav li no. Ok. Ok, ces thaum no ces ua rau yus zoo zoo nkauj thiab ua rau yus mloog tau hais tias, ua rau yus zoo zoo nkauj thiab ua rau yus mloog tau hais tias yus cov nqaij no nws phim yus lub ntsej muag lawm, nws tsis muaj qhov txaij txaij, qhov tej tee tej tee lawm. Ok, ces zoo li no xwb, yog nej leej twg ho xav sim, xav try no los sau ntawv rau kuv qhov clip video ntawm no, kuv mam li qhia rau nej na yom, rau qhov tias feem ntau no ces kuv cov tshuaj kuv siv no ces yog Kaus Lim cov, ho yog Meskas no ces kuv yeej siv rau Meskas cov los mus rau Thaib cov. Ces nej leej twg ho xav sim xav siv no los kuj yuav mus try siv tau. Kuv ces kuv tsuas tham Meskas li qhov yooj yooj yim li kuv nyiam no xwb. Yog ho yog hais tias yuav tham li Meskas tham no ces kuv tsis tshua, kuv yeej tsis keej tham ces kuv tsuas tham li qhov kuv nyiam no xwb, thiab kuv tsis tshua nyiam hais lawm es dub dub rau kuv lub ntsej muag, rau qhov kuv yog cov neeg yuag yuag thiab me me lawm ces kuv ua li ntawd ces ua rau kuv lub ntsej muag nws tsis muaj qhov me me ais nws ntxim hlub na, ces kuv tsis tshua nyiam siv li ntawd. Ces tsuas tshuav ib qho, ib qho tsis tau tiav thiab. Cas kuv lub tshuaj ua twg ne, kuv tus me mos koj nqa no. Kuv cov Meskas ntau dhau tsis zoo tso qhov twg li os puab. Ces kuv siv lub no. Lub no yog lub powder Meskas na, yog Meskas cov no yom, tsis paub lub npe tab sis yog Meskas cov. Ces kuv siv tus no. Yog koj yuav kom ua rau koj lub ntsej muag nws kom nws zoo nkauj thiab kom nws muaj thaum lub sij hawm koj thaij duab los sis li ntawd na, ces koj yuav tau highlight ib qho me me ais tom no xwb, ntawm yus lub qab pob ntseg rau saum no xwb. Li no xwb, me me ais xwb. Ho kuv lub txaj me ntsis tsaus ntuj ces nej pom tsis tshua zoo. Ua cas lub niag foom no mas. Ok, thaum koj siv li no tas ces tsuas siv me me, kuv ces kuv tsuas siv me me ais xwb kom pom hais tias li ntawd xwb, kuv tsis tshua nyiam siv ntau ntau. Ok, ces zoo zoo nkauj thiab haib haib li no lawm na. Ces nej leej twg ho nyiam siv no los kuj sau ntawv tau. Tam sim no kuv lub caj dab nws zoo zoo nkauj lawm na yom. Yog nej leej twg ho xav rov qab saib rau qhov thaum pib no ces rov qab mus kis saib tau thaum kuv tsis tau siv lub tshuaj es kuv cov nqaij no nws zoo li cas na yom. Ces koj siv li no ces nws yeej zoo zoo nkauj li no lawm. Ok, nws yeej zoo zoo nkauj li no ces koj hnav khaub ncaws liab liab qab li no los ua rau koj tej caj dab no nws phim rau koj lub ntsej muag, ces ua rau koj maj cai koj tus kheej li Thaib hais na. Ces koj tsis qha khuam maj cai koj hnav khaub ncaws li cas los zoo nkaus pom tau koj zoo nkauj ntxim ntxim hlub tuaj na, ok. Ces li ntawd xwb, yog hais tias nej leej twg ho nyiam no los pab sau ntawv rau hauv no. Es ua tsaug rau cov phooj ywg lossis cov viv ncaus nej los ntsuas kuv. Kuv tsuas lam ua los qhia rau peb cov viv ncaus uas thab thab Amelikas es thaum lub sij hawm koj thab Amelikas ua rau koj lub ntsej muag nws dawb dhau lawm, lossis koj lub ntsej muag koj mloog tau hais tias koj thab tau Amelikas tab sis koj cov nqaij nws tsis muaj aura li Thaib hais na, ces koj yuav koj siv lub tshuaj no los pab ces nws yeej zoo heev. Lub no na, ok, kuv siv lub no nrog rau lub tshuaj roj ntawm no ces nws yeej zoo heev. Ok, ces kuv siv rau ntsej muag tib si, lub tshuaj roj ces kuv siv rau ntsej muag, ho lub tshuaj dawb dawb ntawm no no ces kuv siv faus pleev rau ib cev kom yus lub cev nws dawb dawb thiab nws zoo nkauj phim koj lub ntsej muag. Ok, tam sim no nws yeej tseem zoo nkauj. Kuv yeej hais kiag rau nej tias cov no nws tsis ua rau nej cov nqaij nplaum nplaum, nws tsis ua rau nej nyob meem meem txos, nws tsis ua na. Yog hais tias nej yog cov neeg nyiam hnav tiab luv luv na yom, nej yog cov neeg nyiam uas hnav tiab luv luv no ces nej siv lub tshuaj no pab na, nej siv lub tshuaj no pab nws yeej zoo heev. Nej nyiam hnav tiab luv luv ces nej pleev kiag rau ncej puab xwb ces nws yeej pab tau rau qhov uas muaj me ntsis muaj quav hnav thiab tej thaum yus tej ncej puab me ntsis tawm paj tuag tej ntawd los nws yeej pab tau. Ho sometimes tej thaum koj tej ncej puab nws cia li liab tej tees tsis sib haum lossis nws cia li liab liab tom tej lossis nws cia li txaij txaij li ntawd na, ces nej siv lub no pab los nws yeej zoo heev rau qhov tias kuv yeej siv los ntev ntev ces kuv yeej nyiam heev. Lub no ces yog hais tias hais txog tawm rooj thiab hais txog thaij duab ces siv lub no zoo tshaj plaws na. Lub no no ces kuv twb siv tau muaj li ob lub xyoos no lawm, ib lub xyoos no lawm, ces yeej zoo thiab nws yeej pab kuv rau qhov hais tias thaum kuv nyuam qhuav pom tus sister ntawd muag ces kuv ho xav hais tias tej zaum nws lam hais xwb, tab sis thaum kuv try rau kuv no ces ua rau kuv nyiam kawg thiab ua rau nws pab tau rau kuv zoo, zoo rau yus tej tawv nqaij rau yus tej Amelikas thaum lub sij hawm yus tsis maj cais rau yus tus kheej hais tias ua cas kuv thab Amelikas ntau luaj, ua cas kuv lub ntsej muag dawb ua luaj lossis tej thaum tias ua cas kuv yog kuv lub ntsej muag thab Amelikas tab sis kuv lub cev nws tsis zoo nkauj thiab nws tsis muaj nab nuas li Amelikas hais na, li Nplog Thaib hais na, ces koj siv rau ces nws yeej pab tau zoo heev ces kuv yeej nyiam kawg li na. Ces li ntawd xwb es ua tsaug rau ib tsoom viv ncaus uas nej los ntsuas kuv thiab nej los saib kuv daim clip video ntawm no. Es ua li ntawd sib ntsib dua na, thov kom nej ib tsoom saib tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb.